Como una de las estrellas más conocidas del béisbol, Paul Molitor luchó contra las lesiones y superó los cambios de posición antes de que su swing corto y compacto lo elevara al estrellato del béisbol al final de su ilustre carrera. La tercera selección general en el draft de las Grandes Ligas en el 77 fue Paul Molitor. Hizo su debut en las mayores como jugador de cuadro con los Cerveceros en 1978. Para 1982, Paul Molitor ayudó a los Cerveceros a su primera aparición en la Serie Mundial, siendo líder de la liga con 136 carreras anotadas y al mismo tiempo 201 imparables y 302 de porcentaje. En 1987, bateó de hit en 39 juegos consecutivos, la séptima racha más larga de todos los tiempos. Las lesiones lo limitaron a 118 juegos esa temporada, pero aún así fue líder en la Liga Americana en carreras anotadas con 114 dobletes con 41 y bateó 353. Posteriormente firmó con los Azulejos de Toronto, donde ganó una Serie Mundial ya con 37 años. Sin embargo, acumuló 111 carreras empujadas, convirtiéndose en el jugador de mayor edad en la historia de las mayores en tener su primera temporada de 100 carreras impulsadas y al mismo tiempo liderar las Grandes Ligas con 211 imparables. Cuando Toronto derrotó a los Phillies de Filadelfia en 6 juegos en el Clásico de Otoño de 1993, Paul Molitor fue nombrado el jugador más valioso, con un promedio de bateo de .500, 2 cuadrangulares, 8 carreras impulsadas y 10 carreras anotadas, empatando récord de Serie Mundial. Molitor firmó para los Mellizos de Minnesota como agente libre en 1996 y a los 40 años bateó 341 milésimas, acumulando 113 carreras empujadas y líder en la liga con 225 imparables. Se convirtió en el primer jugador de 40 años desde Sam Rice en 1930 en tener 200 hits en una sola temporada. Fue 7 veces seleccionado al Juego de las Estrellas. Se retiró después de la temporada del 98, robándose su base 500 de su carrera para convertirse apenas en el quinto jugador con al menos 3.000 imparables y 500 robos de base. Terminó su carrera con promedio de 306, 3.319 imparables, 605 dobletes, 1.782 carreras anotadas y 504 robos. Paul Molitor fue elegido al Salón de la Fama de Cooperstown en el año 2004.